Baik, selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Anak-anak, sebelum memasuki pembelajaran, Ibu akan cek kehadiran terlebih dahulu. Nanti kalau Ibu sebutkan namanya, silahkan kalian mengangkatkan tangannya ya. Erwin hadir. Nadila. Lisa. Tika. Dito. Oke, baik. Berarti hadir semua ya pada hari ini. Nah, sebelum memasuki pembelajaran, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Namun Ibu minta salah satu dari kalian untuk memimpin doa. Siapa yang bersedia memimpin doa, silakan angkat tangan. Oke, Erwin bersedia memimpin doa. Kepada Erwin, Ibu persilakan. Baik, terima kasih Erwin sudah memimpin doa pada hari ini. Nah, untuk materi pembelajaran kita pada hari ini yaitu mata pelajaran IPA pada bab 1, temanya yaitu melihat karena cahaya, mendengar karena bunyi. Nah, topik yang akan kita bahas, topik inti yaitu pada topik A, yaitu cahaya dan sifat-sifatnya. Nah, sebelum memasuki materi selanjutnya. Nah, pada topik ini adapun tujuan pembelajaran kita. Yang pertama, yaitu peserta didik bisa mendesain percobaan sederhana untuk membuktikan sifat-sifat cahaya. Terus yang kedua, peserta didik bisa menjelaskan sifat-sifat cahaya berdasarkan hasil pengamatan atau hasil percobaan yang akan kita lakukan nanti. Inilah tujuan pembelajaran kita pada hari ini. Nah, karena Ibu sudah menyampaikan materi apa yang akan kita bahas dan tujuan pembelajarannya, Ibu minta kepada kalian untuk membaca materi terlebih dahulu sebelum kita memasuki pembelajaran lebih lanjut. Nah, silakan kalian baca. Ibu beri waktu kurang lebih 15 menit untuk membaca materi ini terlebih dahulu. Nah, untuk membacanya Ibu persilakan mulai dari sekarang. Baik anak-anak, karena waktunya sudah habis, selanjutnya Ibu yang akan menyampaikan materi kepada kalian. Namun sebelum memasuki materi ini lebih lanjut atau lebih jauh, Ibu akan menampilkan video terlebih dahulu mengenai sifat-sifat cahaya. Nah, berikut video yang akan Ibu tampilkan. Kalian silakan menyimak video ini, nanti akan Ibu tanyakan apa yang terdapat di dalam video ini. Baik, kepada anak-anak silakan melihat videonya, dan jika ada yang penting silakan dicatat. Nanti Ibu akan bertanya terkait video yang sudah dipaparkan ini. Oke. Kelas Ibu harapkan untuk tetap tenang dan jangan ngomong sendiri ya. Nanti akan ada waktunya kita berdiskusi. Tapi ini silakan menyimak video terlebih dahulu. Karena videonya sudah selesai, Ibu akan bertanya nih seperti yang sudah Ibu sampaikan tadi. Ibu akan menanyakan kepada kalian tentang video yang sudah ditampilkan. Nah, nanti siapa yang cepat menjawab, silakan mengajukan tangannya, dan siapa yang sudah menjawab akan Ibu kasih hadiah. Oke. Baik, pertanyaan yang pertama. Apa yang kalian ketahui tentang cahaya? Siapa yang tahu silakan mengangkat tangan. Iya, Nadila. Oke. Baik, terima kasih kepada Nadila. Selanjutnya pertanyaan yang kedua. Apa saja sumber cahaya yang kalian manfaatkan dalam kehidupan sehari-hari? Siapa yang tahu? Iya, Tika. Iya, benar sekali. Oke, terima kasih kepada Nadila dan Tika. Nanti silahkan selesai pembelajaran maju ke depan untuk mengambil hadiah dari Ibu. Kenapa Ibu belum kasih sekarang? Karena biar pembelajarannya tetap kondusif. Oke, selanjutnya Ibu akan membagi kalian dalam beberapa kelompok. Nah, di sini kan ada 30 siswa. Jadi Ibu akan bagi jadi 5 kelompok. Berarti dalam 5 kelompok terdiri dari 6 orang. Nah, ini Ibu mau tanya, kalian pilih sendiri atau Ibu yang pilih kelompoknya? Kalian pasti pilih, kalian mau pilih sendiri. Ya, karena kalian lebih tahu dari Ibu mana yang cocok buat kalian, jadi Ibu berikan kebebasan agar kalian bisa memilih
teman kelompok kalian sendiri. Oke, Ibu tunggu 5 menit dari sekarang. Nanti silakan kumpul nama teman kelompoknya dengan Ibu. Tapi jangan ribut. Milihnya jangan ribut. Oke, Ibu beri waktu 5 menit mulai dari sekarang. Baik, karena kelompoknya sudah terbentuk sesuai dengan keinginan kalian pastinya, selanjutnya Ibu akan membagikan lembar kerja peserta didik yang akan kalian kerjakan nanti. Nah, Ibu akan membagikannya terlebih dahulu. Ini kelompok 1. Oke, perwakilan kelompoknya aja ya yang maju. Kelompok 2, kelompok 3, kelompok 4, dan kelompok 5. Oke, baik. Nah, semuanya sudah mendapatkan lembar kerja peserta didik atau LKPD. Kalian sudah mendapatkannya. Selanjutnya Ibu minta kepada kalian untuk mengamati petunjuk dan langkah-langkah dalam lembar kerja yang sudah Ibu bagikan. Silahkan kalian amati, dan jika ada yang kurang dipahami silahkan tanya langsung kepada Ibu. Baik, Ibu beri waktu kurang lebih 5 menit untuk kalian mengamati atau memahami apa aja langkah-langkah yang ada di situ. Namun jika ada yang kurang dipahami atau kurang jelas, silahkan tanya langsung ke Ibu nantinya. Oke, baik, Ibu beri waktu mulai dari sekarang, dan tetap kondusif dan tidak ribut dan tidak ngomong-ngomong sendiri. Oke, Ibu beri dari sekarang, silahkan untuk berdiskusi. Oke, sembari kalian berdiskusi, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan di dalam lembar kerja yang sudah Ibu bagikan. Yang pertama, kalian mendiskusikan masalah yang terdapat dalam LKPD. Terus yang kedua, kalian mencari informasi yang sesuai dengan masalah yang terdapat pada LKPD. Terus yang ketiga, kalian memecahkan persoalan yang ada di dalam LKPD. Selanjutnya, Ibu akan membimbing perkembangan kalian dalam mengerjakan lembar kerja peserta didik atau LKPD dalam kelompok masing-masing. Nah, nantinya setelah selesai mengerjakannya, masing-masing dari kelompok menampilkan hasil lembar kerja peserta didik secara bergantian. Nah, di dalam salah satu kelompok yang maju nanti akan ada beberapa kelompok yang Ibu berikan kesempatan untuk memberikan tanggapan terkait kelompok yang sudah maju, seperti itu. Selanjutnya, kelompok yang tampil memberikan umpan balik juga dari tanggapan kelompok lain. Berarti kalian berhak untuk menyanggah apa yang sudah kelompok lain tanggapi. Selanjutnya, kalian nanti akan mengumpulkan LKPD yang sudah dibahas bersama-sama. Nah, di sini Ibu sudah menjelaskan cara-cara dalam kerja kelompok kalian. Selanjutnya Ibu serahkan kepada kalian untuk berdiskusi sesuai dengan masalah yang sudah Ibu berikan di dalam LKPD kalian masing-masing. Oke, Ibu tunggu kalian sekitar 15 menit untuk berdiskusi tentang isi LKPD. Tadi 10 menit, sekarang Ibu tambah 5 menit lagi, jadi 15 menit. Mulai dari sekarang Ibu persilahkan kepada kelompok masing-masing. Dan Ibu harap kalian bisa bekerja sama. Nanti di dalam kelompok bisa bagi-bagi tugas. Nah, baik. Untuk waktu 15 menitnya Ibu berikan mulai dari sekarang, dan sekarang kalian mulai mengerjakan LKPD. Dan tetap tenang, jangan ribut. Baik, karena waktunya sudah 15 menit dan Ibu rasa udah cukup buat kalian mengerjakan LKPD. Ini gimana nih? Udah selesai ke belum LKPD-nya? Oke, udah. Ada yang sudah, ada yang belum. Oh, ada yang setengah juga katanya. Tetapi karena waktunya sudah habis, jadi kalian Ibu berikan kesempatan untuk maju dan tampil apa adanya sesuai dengan yang sudah kalian diskusikan. Nah, sistem tampilnya seperti ini. Kalau kelompok 1 yang tampil, maka yang mengevaluasi yaitu kelompok 2. Jika kelompok 2 yang tampil, yang mengevaluasi kelompok 3, dan seterusnya akan seperti itu. Baik, kepada kelompok pertama, Ibu berikan kesempatan untuk maju ke depan, dan kelompok 2 silakan mengamati dan nanti akan memberikan tanggapan kepada hasil kerja kelompok 1. Kepada kelompok 1, Ibu persilakan. Oke,
Oke, terima kasih kepada kelompok 1. Selanjutnya Ibu persilakan kepada kelompok 2. Baik, karena kelompok 2 juga sudah selesai, Ibu persilakan kepada kelompok 3. Kelompok 3 juga sudah selesai, Ibu persilakan kepada kelompok 4 untuk menampilkan hasil diskusinya. Baik, karena kelompok 4 juga sudah selesai, selanjutnya ini kelompok terakhir, yaitu kelompok 5 yang akan mempresentasi hasil diskusinya dan akan dibahas atau ditanggapi oleh kelompok 1. Nah, kepada kelompok 5 Ibu persilakan, dan kepada kelompok 1 silakan menyimak hasil dari kerja kelompok ini. Baik, kelompok 5 juga sudah selesai. Nah, Ibu rasa hasil diskusi kalian sudah cukup bagus. Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan, perlu kita ubah lagi ke depannya, dan pastinya kalian sudah bekerja sama dengan baik. Ibu mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada kalian. Kalian sudah bisa berdiskusi dengan baik dan benar sesuai dengan tujuan pembelajaran Ibu pada hari ini. Nah, selanjutnya kalian silahkan kembali ke tempat dudukan masing-masing, dan kita akan melanjutkan pembelajaran kita seperti biasanya pada materi ini. Di sini Ibu akan menjelaskan bahwa sifat-sifat cahaya itu ada banyak. Salah satunya yaitu cahaya merambat lurus, nah, seperti matahari, seperti senter, dia itu merambat lurus. Terus cahaya juga dapat dipantulkan. Nah, seperti senter kan dapat dipantulkan. Jika dipantulkan, maka jika dipantulkan dengan benda yang tidak transparan, maka dia mantul. Tapi jika dipantulkan mungkin kayak ke kantong plastik, itu akan merambat. Nah, selanjutnya cahaya juga dapat dibiaskan, misalnya kita menggunakan cermin. Nah, cahaya juga dapat diuraikan. Selanjutnya cahaya itu sangat bermanfaat dalam kehidupan kita sehari-hari dan dapat membantu kita. Coba bayangkan kalau kita tidak ada cahaya, bagaimana kita bisa beraktivitas siang hari? Karena kan pastinya gelap, entah itu bagi orang tua maupun bagi anak muda dan anak-anak seperti kalian ini. Cahaya itu sangat penting dan sangat amat dibutuhkan seperti itu dalam kehidupan sehari-hari. Nah, Ibu rasa sekian pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih atas kerjasama dan semangat dari kalian yang sudah mengikuti pembelajaran Ibu pada hari ini. Ibu akan menutup pembelajaran kita. Kita tutup kembali dengan berdoa. Satu orang yang bersedia memimpin doa, silakan mengangkat tangan. Oke, Ramli bersedia memimpin doa. Kepada Ramli, Ibu persilakan. Oke, karena berdoanya sudah selesai, selanjutnya Ibu mengingatkan kembali kepada teman-teman yang sudah menjawab pertanyaan dari Ibu tadi. Kalau tidak salah Nadila sama Tika yang sudah menjawab pertanyaan awal dari Ibu. Silahkan sebelum keluar kelas menemui Ibu dulu, karena Ibu akan memberikan hadiah kepada mereka. Baik, terima kasih anak-anak. Selamat siang dan sampai jumpa.